Helo a chroeso i Beth yw'r Ots, podlediad newydd sbon y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mel Owen ydw i, ac yn y gyfres yma byddwn nhw'n dysgu mwy am y cyfleoedd astudio ac hyfforddi sydd ar gael i ysbrydoli pawb i ddefnyddio'u Cymraeg yn fwy hyderus. Yn y bennod yma, mae gennym ni 3 o bobl ifanc fel gwesteion. Mae Freya, Manon a Gabi i gyd wedi bod yn Llysgenhadon ysgol i'r coleg. Byddwn nhw'n trafod amryw o bynciau heddiw, o wneud cais i fynd i'r brifysgol, i beth mae'r Gymraeg yn golygu iddyn nhw. Beth amdano ni gwrdd ar 3. Diolch yn fawr i chi am ymuno â ni yn y podlediad yma. Dyma pennod arbennig iawn. Mae gen i Manon, mae gen i Freya a mae gen i Gabi. Felly beth dwi'n mynd i wneud yw cael nhw i cyflwyno eu hunain i ddechrau. Felly Manon, na i gofyn i chi pwy ydych chi, o le chi'n dod a beth yw cefndir chi gyda'r Gymraeg. Helo, fy enw i yw Manon Cyff ac rwy'n ddisgybl blwyddyn 13 yn Ysgol Byddwn. Dwi'n dod o Gaerdydd a blwyddyn diwethaf nes i weithio fel llysgenhad ysgol ar gyfer y Coleg Cymraeg. Diolch yn fawr iawn. Freya, beth amdano ti? Hiya, enw fi Freya Jenkins. Dwi blwyddyn cyntaf fi ym Mhrifysgol Caerdydd yn astudio Cymraeg a newyddiaduraeth. O'n i'n llysgenhad ar gyfer y coleg yn Ysgol Cymraeg, felly dwi'n dod o Ystrad Mynach. Fi wedi bod yn astudio Cymraeg fel trwy gydol y chweched a mae'n really bwysig i fi i hyrwyddo astudio'r Cymraeg. Diolch yn fawr iawn. A Gabi? Fi di Gabi, fel Freya, rydw i yn ddisgybl blwyddyn 13 yn Ysgol Cymraeg a ro'n i'n llysgenhad blwyddyn diwethaf. Dwi yn byw yng Nghymru a rydw i'n astudio Cymraeg, Sbaeneg a hanes fel lefel A. Diolch yn fawr iawn. Mae croeso i'r trio chi i Beth yw'r Ots. Mae'n hyfryd cael chi ar y podlediad. Wrth gwrs, dyn ni'n mynd i bod yn trafod ein perthynas ni gyda'r iaith Gymraeg. Dych chi gyd tipyn yn ifancach na fi, a dych chi ar dechrau eich gyrfaoedd neu reit ar diwedd eich astudio chi. Felly, i ddechrau, dwi eisiau gofyn i chi pam oedd e'n bwysig i chi i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Achos, mae yna lot o ddisgyblion yn yr ysgol uwchradd sydd yn dewis bod mae dim dyna yw'r dewis iddyn nhw. Ond pam i chi oedd hwnna'n bwysig? Gabi, na i dechrau gyda ti. Dwi'n meddwl, mae'n rhywbeth personol i fi. Dwi'n meddwl mae gennym ni gyfrifoldeb fel pobl ifanc Cymru i ffynnu'r iaith mewn ffordd dda, ffynnu diddordeb pobl ifanc yn addysg trwy gyfrwng Gymraeg oherwydd mae pobl yn ei fychanu fo, dwi'n meddwl, ac yn meddwl, mae hwn ddim yn mynd i cael ti lot o gyfleoedd yn y dyfodol, ond dwi'n meddwl yn syml trwy just cadw'r iaith yn fyw trwy'r addysg a dysgu mwy, rydyn ni'n gwneud gymaint ar gyfer y Gymraeg i'n hunan ac ar gyfer cenhedloedd y bobl i ddod. Felly wrth astudio'r Gymraeg, rwyt ti'n gweld eich hunan fel gwneud y rhan, o'n i'n mynd i wedi rhan bach, o dwi ddim yn rhan bach, mae'n rhan fawr personol ti o cryfhau'r iaith felly. Yeah. A wrth ti'n edrych a ti'n gweld yn cael ei ddechanu ac yn y blaen, oes yna esiamplau o hwnna sydd really wedi dysbarduno di eisiau gwneud siŵr bod e'n cael ei gryfhau yn y dyfodol? Dwi'n meddwl just trwy siarad gyda pobl, ffrindiau neu cyfoedion a dweud, dwi'n neud Cymraeg lefel A, a maen nhw fel, pam ti'n neud hwnna, mae hwnna ddim yn mynd i helpu ti yn y brifysgol, neu mae ddim yn mynd i helpu ti o ddydd i ddydd, ac mae wedi gwneud fi'n grac ond mae jyst wedi gwneud fi poeni mwy amdan safon o'r iaith heddiw. Chi'n meddwl be, fel, o'n ni wedi cael profiad personol eitha debyg, dim ond llynedd. So dwi'n byw gyda rhywun oedd newydd graddio wedi gwneud ei graddi yn y Gymraeg a ni allan yn dathlu hwnna, ni actually yn Cernyw ar y pryd. Ac gofyn o rhywun, o be ydych chi'n dathlu, a wedi ti, o mae ffrind fi newydd graddio, o be ydych ti astudio, a wedi hi y Gymraeg. Ac o'n i'n gwybod be oedd yn mynd i ddod, o hyd yn gwybod beth sy'n mynd i ddod, ond wedi dweud, we didn't realise that you could study Welsh. Ac wrth gwrs, o fel y Welsh Avengers ond ni wedi fel dod allan, o'n i fel bwm, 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 wrth gwrs bod ti'n gallu, fysa ti'n gallu gwneud Ffrangeg, fysa chi'n gallu gwneud Almaeneg, pam na fysa chi'n gallu gwneud y Gymraeg. Ond weithiau mae fe'n dod lawr i diffyg addysg,
dwi'n meddwl, dros y ffin. Felly, llongyfarchiadau iddo chdi, Gabi, am gwneud o randi yn y brwydr yma i ehangu ymwybyddiaeth am y iaith Gymraeg. I fynd nôl i'r dechrau, Freya, dwi eisiau gofyn i ti pam oedd yn bwysig i ti gwneud dy addysgiadau di drwy gyfrwng o Gymraeg. Wel, dwi ddim yn dod o deulu Gymraeg, felly nes i ddysgu Cymraeg trwy'r system addysg pan o'n i yn y meithrin. A oedd teulu fi, o'n nhw jyst wastad yn atgoffa fi fel bod fi wedi cael fel y fraint yma i gallu siarad Cymraeg. A oedd wedi cymryd fi tan o'n i fel 16, ond o'n i dechrau sylweddoli fel faint o'n i yn mwynhau fel just cyfarthrebu trwy gyfrwng Gymraeg a faint oedd yr allu siarad Cymraeg yn helpu fi o fewn Nghymru a cael cyfleoedd a swyddi a yn enwedig fel o safbwynt actually fel astudio y Gymraeg fel o'n i ddim yn mwynhau tan o'n i'n blwyddyn 11 ond wedyn o'n i'n dechrau mwynhau a o'n i'n just i dechrau cael fel y brwdfrydedd yma i fel astudio Cymraeg a i defnyddio fel fy iaith. Beth oedd ti'n meddwl erbyn tua blwyddyn 11 pan oedd ti'n tua 16 oed? Beth oedd nath newid dy feddwl di? Achos o'n i yr un peth a ti yn yr ysgol, ond dim ni ddim lot o awydd na ddiddordeb mewn astudio'r Gymraeg, a wedyn, oedd e'n dim nes bod fi'n hun, nes i sylweddoli, mae hwn mor werthfawr i fi. Ond beth oedd yn chdi, wyt ti'n meddwl nath really sbarduno hwnna? Athrawes fi, 100%. O'n i cefais i athrawes newydd yn blwyddyn 11 i dysgu tygau, a hi jyst i newid perspective fi fel total 180 gyda'r studio Cymraeg. Mae hwnna'n anhygoel. Well yn rhoi shout-out i'r athrawes yma, felly beth oedd enw hi? Mrs Skevington, shout out Mrs Skevington. Da iawn, fod ych chi'n lwcus iawn yn yr ysgol i cael athrawes mor dda hi. Mae hwnna'n fyddi twym y calon fi, mae hwnna'n lyflu. Felly, Manon, dwi'n mynd i gofyn i chdi, pam oedd e'n bwysig i ti i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg? A dweud y gwir, dwi'n ymfalchio yn y ffaith mod i wedi cael y cyfle i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Cymraeg yw fy iaith cyntaf, dwi'n siarad Cymraeg gatref gyda fy nheulu, so dwi wedi derbyn fy holl addysg drwy gyfrwng y Gymraeg ers yr ysgol gynradd hyd at ysgol uwchradd a chweched nawr. Felly, mae'r Gymraeg, mae'n dod yn naturiol i fi, dyna'r iaith dwi'n teimlo fwyaf gyfforddus yn ei siarad hi, ac fel person sydd yn caru astudio ieithoedd, dwi'n cymryd Cymraeg, Sbaeneg a Ffrangeg fel lefel A. Dwi'n mwynhau dysgu ieithoedd eraill trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd, a fel gallu gweld y cysylltiadau rhwng ieithoedd gwahanol yn bendant. Mae'r Gymraeg wedi, mae gallu siarad y Gymraeg wedi galluogi fi ddatblygu cymaint o sgiliau ieithyddol sydd wedi caniatáu fi i fynd at i ddysgu ieithoedd eraill hefyd. So. Felly, newn ni jyst edrych mewn i hwnna yn bach mwy ddwfn, achos oedden ni fel ti'n gwneud i'r Ffrangeg hefyd, a dwi bendant yn teimlo fel o dysgu y Cymraeg, nes i dysgu'r Cymraeg pan o'n i'n 5 oed. So, oedd e ddim be o'n i'n siarad adre, ond pan o'n i'n 5, hes i ysgol gynradd, dysgu fel fyna, a wedyn, cofi nawr. A dwi yn bendant yn meddwl oedd cael y gallu yna i siarad mwy na un iaith yn ifanc, really wedi galluogi fi i dysgu Sbaeneg, i dysgu Ffrangeg ac yn y blaen. I ti yn gwneud i deimlo, ddim fel llai o her, ond i rhywun sydd ddim yn gallu siarad un iaith i ddechrau, mae dysgu un newydd mynd i teimlo fatha mynydd i ddringo. Ond gan bod ti yn barod Manon yn gallu siarad Saesneg a Cymraeg, oedd wedyn dysgu ieithoedd arall jyst yn teimlo fel, wel, wrth gwrs byddai'n gallu gwneud hwn. Ie, yn bendant. Wel, mewn gwirionedd dwi hefyd yn siarad Sbaeneg yn rygol, gan fod fy mam yn dod o'r Ariannin o Patagonia, ac felly mae'r cysylltiad rhwng Cymru a Patagonia yn bendant wedi fel galluogi fi ddysgu'r ddau iaith, ac mae hynny'n bendant yn rhywbeth sydd yn fy ysbrydoli i yn fy mywyd, mwyn fel, nid yn unig fel gwarchod y Gymraeg, ond fel manteisio ar parhau mewn addysg drwy gyfrwng Gymraeg. Dwi'n credu mae hynny'n beth bwysig iawn, ac mae'r ffaith bod fi'n gallu siarad mwy nag un iaith yn bendant wedi fy ngalluogi i ddysgu ieithoedd eraill yn fwy hawdd hefyd, a ie, mae jyst wedi hwyluso'r broses yn bendant.
Mae hwnna'n swnio'n anhygoel a ongl eitha unigryw. Bod ni'n clywed, dyn ni'n gwybod am y perthynas rhwng Cymru a'r Ariannin a Patagonia ac yn y blaen. Dwi'n meddwl bod mod i erioed wedi cwrdd â unrhyw un o Patagonia mewn gwirionedd. Felly mae hwnna yn profiad eitha unigryw a un dwi'n siŵr sydd wedi dy helpu di. A mewn ffordd eitha gwahanol i beth oedd Freya yn ddweud am dod o gartre ddi-Gymraeg a wedyn mynd trwy'r system addysg. Freya, pa fath o gefnogaeth wyt ti'n meddwl ces di yn y system addysg nath galluogi ti i parhau siarad y Gymraeg? Achos, os dyn ni'n bod yn onest, mae yna lwyth o bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg gatre, sydd ddim mynd i ysgol Gymraeg, ond falle bod nhw ddim yn hyderus i ddefnyddio'r Gymraeg tu allan yn ystafell dosbarth. Yn amlwg, wyt ti'n hyderus iawn gyda fe. Felly, be wyt ti'n meddwl nath galluogi ti gwneud hynny? Dwi'n meddwl fel, yn enwedig fel yn y 2 flwyddyn diwetha, fi wedi cymryd fel y cyfrifoldeb yna i sicrhau bod fi'n neud pethau sydd yn galluogi fi cyfarthrebu trwy gyfrwng y Gymraeg tu allan i'r dosbarth. Ond yn yr ysgol, dwi'n meddwl oedd dechreuais i ysgol lawr yn Llanelli, o'n i yn ysgol dwyieithog. Felly oedd hwnna bach yn haws i ddechrau fi off. A hefyd, fel, wrth gwrs, fel, felly oedd popeth yn fel dwyieithog, so oedd e ddim really yn becso os oedd ti yn struggle trwy bach gyda'r Gymraeg, oedd na'r opsiwn i wneud pethau trwy gyfrwng y Saesneg. A wedyn, fi'n meddwl fel o'n i'n fel bach yn, fel, just like different case. O'n i just i adjusto'n well i'r Gymraeg. A wedyn, yn y chweched dosbarth, nes i fel just gollwng studio'r Saesneg. So, es i wneud popeth trwy gyfer y Gymraeg, a o'n i just yn fel, fi'n meddwl oedd just gen i athrawon really dda, a o'n i'n gallu sgwennu yn y Gymraeg yn really dda. Dwi'n meddwl bod fi fel person just yn ffindo fel lot yn haws. Ond yn sicr fel, dwi'n meddwl bod ysgolion yn hyrwyddo'r Gymraeg a ceisio wneud pethau fel diwrnod siwmai a Music Cymru, maen nhw'n fel ceisio wneud pethau yn yr ysgol sydd ddim yn fel academaidd gyda'r Cymraeg. Mae hwnna'n helpu eitha lot. Mae hwnna'n swnio... Mae rhaid i fi, mae'r ysgol yma'n swnio'n bendigedig. Dwi eisiau mynd o'r ysgol i fynd i'r ysgol yma. Mae hwnna'n swnio'n perffaith. Gabi, ti'n yn amlwg yn rhywun sydd yn falch iawn o dy Gymreigdod di. Wyt ti'n gweld bod na lot o achlysuron tu allan i'r safell dosbarth? Falle ddim hyn oed jyst yn ysgol, ond pan wyt ti'n cymdeithasu ac yn y blaen, i ddefnyddio dy Gymraeg, neu os rhaid i ti gwneud real ymdrech i gwneud yn siŵr mae dyna beth wyt ti'n gwneud? Wel, i ddeud y gwir, mae yn anodd oherwydd yn amlwg yn y cymoedd dyn ni'n byw, a dych chi'n methu cymaru y cymoedd gyda Caerdydd neu Gwynedd. Mae siarad Cymraeg yn dod yn anodd ar y dial. Dwi'n meddwl, blwyddyn yma, mae fi a ffrindiau fi wedi cael lot mwy o gyfleoedd i siarad Cymraeg achos roedd y steddfod mor lleol a Tafwyl. Nathon ni annog grŵp mawr i fynd lawr i Tafwyl, a yno, nathon ni siarad Cymraeg yn gilydd, sef rhywbeth oedden ni ddim yn neud yn aml. Roedd hwnna'n neis iawn. Ond i ddweud y gwir, tu allan i'r dosbarth, mae yn anodd i cael pawb i siarad Cymraeg. Yeah. Mae fe really yn cael effaith. Dwi o hyd, fy mod i'n dod o ardal mor Gymraeg yn Aberystwyth, dwi'n byw hyd yn oed mewn ardal Gymraeg yng Nghaerdydd nawr. Ond pan dwi'n mynd i Caernarfon dweud, na i fynd trwy'r fel y McDonald's drive-thru, a hyd yn oed fyna maen nhw gyd yn siarad Gymraeg fi hefyd. A dwi'n fel, mae hwnna'n anhygoel. Felly mae fe wir yn... Mae fe'n cael effaith, a dwi hyd yn oed yn surprised, ond mae fe'n rhywbeth mor hyfryd yn gallu mynd rhywle ar rhywun dechrau sgwrs yn y Gymraeg a cymryd yn caniatawol eich bod chi'n siarad e. Mae hwnna yn cael effaith. A dwi'n mynd i pigo lan o rhywbeth wedys ti Gabi am yr Eisteddfod yn bod yn lleol i chi eleni, a hwnna yn dyfarn di yn helpu. Pa fath o effaith oedd hwnna wedi cael fel ar Cymreigdod yr ardal, dim just yn yr wythnos oedd pawb fyna, ond ers hynny hefyd? Dwi'n meddwl roedd un o'r pethau gorau ddigwydd i Pontypridd mewn amser hir, oherwydd, oedden ni ar y stondin, fel dwedes i gyda Freya, ac oedd pobl yn dod mewn, ac o'n i'n siarad nhw'n Gymraeg, a doedden nhw ddim yn pobl oedd yn siarad Cymraeg yn naturiol. Pobl o'r dref yn dod i ymweld, a wastad nhw'n dweud,
don't speak Welsh, but because of the Eisteddfod now, and seeing how big the language is, I'm going to learn it. A roedd hwnna just yn anhygoel I weld. A dwi'n meddwl mae'r Eisteddfod wedi mae dal yn Pontypridd, dwi'n meddwl mae Tudur Owen dweud, un o'r Eisteddfodau gorau erioed oedd e. A dwi'n meddwl mae'r effaith yna dal fyna rwan. Pan dwi'n mynd I Pontypridd, dwi wedi dechrau, nes I mynd gyda mam cwbl wythnos yn ôl, a o'n i'n siarad yn Gymraeg, yn gyhoeddus. Oedd e dim yn peth od ragor, roedd e ddim yn rhywbeth tabw. Roedd ni'n teimlo lot mwy naturiol mewn ffordd. Mae hwnna mor hyfryd I glywed, ond dwi mor siarad bod fi wedi colli'r Eisteddfod leni, o'n I yn Caeredin, o'n I ddim yn gallu bod na. A wedyn fi'n dod nôl a pawb yn dweud, dyma oedd yr un gorau sydd wedi bod ers blynyddoedd. O'n I fel, dwi'n misio fe. Ond mae hwnna yn rhywbeth anhygoel i'r ardal. Oedd gen I gig iaith Cymraeg, actually, yn Pontypridd, nos Sadwrn diwetha, ac fel arfer gyda comedi Cymraeg. Does dim mewn chi llawer o bobl na, ond yn Pontypridd, oedd e'n packed na, ond nhw'n allan o drysau, felly dwi'n meddwl dwi'n cytuno mae'r Eisteddfod wedi cael fatha trickle-down effect ma, a dyn ni'n gweld e'n parhau nawr am y fisoedd ers hynny. Manon, dwi eisiau gofyn I ti, achos dyn ni gyd fan hyn yn Llysgenhadon i'r Coleg Cymraeg, yn dydyn? No, diolch ti eisiau glwch. Ydyn, cool. Felly, Manon, dwi eisiau gofyn I ti am fod yn un o'r Llysgenhadon i'r Coleg Cymraeg. Dyn ni clywed pa mor balch wyt ti o gallu cael y cyfle I astudio trwy'r Gymraeg, ond pam oeddech chi eisiau bod yn Llysgenhad yn y lle cyntaf? Ces I fy ysbrydoli I ymgeisio I fod yn Llysgenhad oherwydd nes I gweld fel gwaith y coleg a be oedd y coleg yn credu ynddo, sef fel sicrhau bod a fel hyrwyddo bod pobl ifanc yn parhau I ddefnyddio yr iaith Gymraeg fel o tu allan i'r ysgol, tu hwnt i'r stafell dosbarth, ond hefyd fel I parhau gydag addysg drwy gyfrwng y Gymraeg fel yn y chweched yr enghraifft. A nes i'r benderfyniad I ymgeisio fel I fod yn Llysgenhad a oedd e'n gyfle anhygoel, oedd y Coleg Cymraeg wedi cynnig cymaint o gyfleoedd gwych a nes I wir fwynhau'r profiad. Enghraifft, ces i'r cyfle I siarad ar BBC Radio Cymru, cafodd cyfweliad ar ddechrau fy rôl fel Llysgenhad, a oedd hynny'n brofiad arbennig, ac oedd y cyfle I sgwennu fel blogiau hefyd, a gallu fel sgwennu am rhywbeth sydd yn fy niddordeb I, ac fel pwysleisio y neges o'n eisiau cyfleu ynglyn â Cymru a Patagonia, ac o'n i'n sôn am sut oedd pobl ifanc yng Nghymru weithiau yn troi yn rhy hawdd at y Saesneg ar y degau, ond ar ôl bod i'r ariannau'n sawl gwaith ac ymweld â Patagonia sawl gwaith I weld fy nheulu yno, rwy'n gweld sut mae pobl ifanc yn yr ysgolion yno, maen nhw'n ymfelchuo yn yr iaith ac maen nhw wir eisiau parhau ddysgu o ac maen nhw'n gwerthfawrogi yr addysg maen nhw'n derbyn yn y Gymraeg, ac mae hynny'n rhywbeth fi'n credu dyle bawb yng Nghymru I fod yn falch ohono. So, a wedyn o jyst cyfleoedd eraill gwych fel nid yn unig sgwennu blogion hefyd, ces i'r cyfle I gweithio ar stondin yn Hafwyl, a fel gallu cyfathrebu gyda pobl ifanc ac hyrwyddo'r coleg iddyn nhw, ond hefyd fel rhoi gwybod ynglyn â'r manteision arbuddion y mae Coleg Cymraeg yn cynnig ar enghraifft Ysgol o'r Ieithau I barhau gydag addysg trwy gyfrwng Gymraeg. Felly oedd hynny'n brofiad arbennig, faswn i'n dweud. Mae'n swnio fatha profiad anhygoel. Mae holl gyfleoedd ma, maen nhw mor werthfawr I bobl ifanc yn bendant. Gabi, oeddech chi wedi cael dy ysbrydoli gan Llysgenhadon o'r gorffennol? Oeddech chi wedi weld be oedd nhw'n gwneud a ti'n meddwl, falle gwna I gwneud hwnna hefyd? Wel, ti'n bod nath ysbrydoli fi, Mrs Skevington, a thrawes yr un roedd Freya yn siarad am. Double shout-out, ni cael ei weld e. Ia, mae hi'n anhygoel, popeth mae'n neud yn yr ysgol, a nath hi gythio fi wneud hwn, roedd hi'n gwybod sut dwi'n teimlo dros y iaith, ac nath hi ddeud, gwna fo, just, falle wneud i'n cael o, ond trio fo, ac na ddweud y gwir, ar y ddechrau, o'n i teimlo bach yn apprehensive, o'n i'n dweud, ond nes i wneud o, a nath o gyd tro allan yn rili dda. Ro'n i'n nerfus iawn, ond roedd y Coleg Cymraeg yn wych. Roedd Lowry sy'n trefnu pethau gyda Llysgenhadon, roedd hi'n wych. Nath hi helpu fi lot, ac
dwi ddim eisiau swnio fel dinosaur, dwi ddim yn defnyddio lot o fel social media falle, ac nath i ddweud, trio wneud pethau fel TikToks a blogs, a nes i cael y profiad yna, a dwi gallu bod hwnna'n CV nawr, enghraifft. Dwi gallu dweud dwi wedi cael sgiliau technegol yna. Felly, dyna, be nath ysbrydoli fi. Mae hwnna'n swnio, mae'n rhaid ni cael y Mrs Skeffington yma ar y podlediad, mae rhaid i ni. Byddwn cael hynny. Nesaf ni, Coleg Cymraeg, cofiwch. Ond fel ti'n dweud, mae'n rhoi dim jyst yr cyfle i siarad Gymraeg, ond y sgiliau yma. Fydd mor hanfodol, iddo chi mewn unrhyw maes, ydych chi'n mynd mewn iddo, really, yn y dyfodol. Freya, iddo ti, gan bod ti, a dwi'n dod nôl i hyn, ond mae hwnna'n bwysig, dwi'n meddwl, y ffaith bod ti yn dod o gartre lle mae Cymraeg ddim yn cael ei siarad, mae yna mwy o heriau i ti pan wyt ti'n mynd allan i byd i siarad Cymraeg. A mae fe'n anhygol i clywed pa mor cefnogol mae'r ysgol wedi bod. Oedd yr holl cyfleoedd i ni clywed amdano gan Manon a Gabi, eto wedi cryfhau fel y gallu na i ddefnyddio'r Gymraeg yn hyderus tu allan i'r ystafell dosbarth. Yn sicr, fel un o'r resymau nes i ymgeisio i fod yn lysgenhad, oedd oherwydd fel cyfleoedd i gallu cyfarthrebu yn y Gymraeg tu allan i'r ysgol. A mae wedi bod yn wych. O'n i'n cofio yn yr Eisteddfod, o'n i braidd i siarad gair o'r Saesneg, a dda'n really lovely i gallu mynd allan am y ddiwrnod a fel bod yna, a hefyd cael cefnogaeth o rhieni fi, oedd nhw fel mor browd o'n i'n neud rhywbeth fel yna. A mae fe jyst yn wych, mae fe'n really neis, a hefyd fel yn dod i adnabod Llysgenhadon eraill, fel dwi'n gweld nhw nawr yn y brifysgol, fel mae cwpl yma, a dwi'n ffrindiau gyda nhw'n siarad, i'r mas. Mae fe'n really wych, oherwydd chi'n gallu fel pasio ymlaen yn neges, ysbrydoli eraill i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, a hefyd dych chi'n neud fel cysylltiadau, dych chi cael y profiad o gallu fel actually neud rhywbeth gyda'r Cymraeg. Mae fe'n wych. Wyt ti'n prifysgol Caerdydd yn dweud ti? Ydw. Ie, felly mi oeddwn ni yn y prifysgol Caerdydd hefyd, ac hynny, oedd na ddim lot o iaith Gymraeg yn fy profiad i yn y prifysgol. Doeddwn ni ddim yn astudio y Gymraeg, o'n i'n astudio y gyfraith y Ffrangeg, felly oedd e ddim yn dod mewn i astudiaethau fi. Ond wedyn, achos, fel wedi si, dwi'n tipyn hun na chi Gabi pa ti a Bex o'n bod yn deinosor. Dwi'n gyfaru a chi, dwi'n brendant hynny. A felly ar y pryd, dwi'n meddwl oedd na heblaw am gym oedd yn weithredu i gwneud yn siŵr bod gennym ni'r gyfleoedd na trwy gyfrwng o Gymraeg. Felly, mewn ffordd, oedd y ffordd o'n i'n, dwi'n gwybod, cymdeithasu, o'n i ddim yn gwneud lot o hwnna yn y Gymraeg o gwbl, a oedd e'n real treat ac yn rhodd. Os o'n i'n cwrdd ar rhywun arall o'n i'n siarad Cymraeg, o'n i'n mor excited i gael y gyfle na, i cael ffrind o'n i'n gallu bod gyna yn y brifysgol, i siarad Cymraeg. Felly, i dod nôl i ti, Freya, mae yna lot o bobl falle fydd yn gwneud hwn tra bod nhw'n yr ysgol a wedyn symud ymlaen i brifysgol. Mae fe dal yn hanfodol yn dydi i dal arno i'r cysylltiadau yna pan wyt ti yn y brifysgol, achos mewn ffordd, falle, fyswn ni'n dweud, mae'r angen hyd yn oed yn fwy. Ie. Fel, dwi ddim ti cael yr un profiad, fel, dwi braidd i siarad gair o'r Saesneg, fel pan dwi'n mynd mas gyda ffrindiau fi o Loegr, dwi di anghofio sut i siarad Saesneg, fel, dwi'n fflat Gymraeg, dwi'n mas o'r gym, fel dwi'n astudio, mae popeth trwy gyfrwng y Gymraeg, a dyna be ni moyn, fel dwi'n mynd adra, a fel, mae mam yn codi fi, a dwi'n jyst yn siarad Cymraeg yn fy nghwrs, hi fel, waw. Ond mae fe yn really bwysig, fel i dal mlaen arno pethau fel yna, fel, os ydych chi'n gallu, dylsych chi fel ymgeisio i bod yn lysgenhad yn prifysgol. Dwi'n meddwl bod fel wneud y cysylltiadau, mae fe wedi helpu fi yn gymdeithasol yn y prifysgol, ond hefyd fel gyda fel astudio Cymraeg, mae darlithwyr fi, maen nhw yn fel gwybod fi o fel repostio pethau fi gyda'r Coleg Cymraeg, so mae wedi helpu fi fel, oherwydd fi'n meddwl bod pawb yn dosbarth Cymraeg fi, maen nhw wedi dod o teuluoedd Cymraeg, so mae rhywun yn nabod rhywun, so mae darlithwyr yn gwybod pawb, a wrth gwrs dwi ddim wedi tyfu lan yn fel y byd fel y Gymru Cymraeg,
Ond oherwydd fel y Coleg Cymraeg, mae darlithwyr fi, maen nhw wedi adnabod fi, Freya, o ti'n neud Coleg Cymraeg. So fi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn bwysig iawn i fi. Ie, mae'r ffaith bod e wedi creu cysylltiadau yna yn swnio'n delfrydol, a dwi mor gen fi gynnus o'r profiad wyt ti'n cael, mae'n swnio'n hyfryd. Manon, wyt ti ar fi'n gorffen yr ysgol? Os gennych chi cynlluniau i fynd i'r brifysgol, neu os gennych ti rhywbeth arall yn dod lan? Ydw, dwi'n cynllunio mynd i'r brifysgol. Hoffwn i astudio ieithoedd modern yn y brifysgol, sef Ysbaeneg a'r Ffrangeg, ac yn bendant mae'r ffaith mod i'n gallu siarad y Gymraeg ac y ffaith mod i wedi astudio yr holl bynciau drwy gyfrwng y Gymraeg yn bendant yn rhywbeth sydd yn gallu cryfhau'r ffurflen gais, ac mae'n rhywbeth dwi wedi bod yn ysgrifennu amdano yn fy ganiau personol, achos Mae siarad y Gymraeg wedi fy ysbrydoli i ddysgu ieithoedd eraill fel nes i ddweud yn barod. Felly, fi'n edrych ymlaen at ddechrau a beth ar y gorwel, ond beth di bendant yn pwysleisio bod medru ar yr iaith Gymraeg ac bod astudio trwyddo fe wedi bod yn fantais anferthol yn bendant. Yn bendant. Dwi'n siŵr bod dod o'r ongl yna wedi'n gwneud i ti sefyll allan pan ti'n ysgrifennu i'r prifysgolion yma yn ceisio am lle. Hyd yn oed os wyt ti'n gadael Cymru i astudio, wyt ti'n meddwl fi ti'n edrych i cadw mewn gyda'r Coleg Cymraeg mwyn parhau gyda'r cyfleoedd yma, a hefyd weithiau mae fe'n hyd yn oed mwy bwysig i bobl sy'n gadael Cymru achos mae fe'n rhoi'r cyswllt yna iddyn nhw, yn dydi? Ie, yn bendant bas ni'n cadw mewn y cysylltiad gyda'r Coleg Cymraeg ac yn bendant parhau ddefnyddio'r Gymraeg, achos dyna yw fy iaith cyntaf, dyna yw iaith y teulu, so yn bendant, ie. Fel cyffroes. Gabi, be amdana ti? Be sy'n ar gorwel iddo ti ar ôl i ti ar yr ysgol? Byswn i'n licio mynd i brifysgol, ond dwi eisiau gwneud blwyddyn off, gap year, cyn mynd, a fel Manon, mae gen i teulu o'r Ariannin, mae'n had yn dod o Buenos Aires. Felly, yn ystod y blwyddyn dramor, dwi eisiau mynd draw i Ariannin, gweld fy nheulu, a wedyn just cael tym bach o to o gwmpas y wlad a de America i cael blas, a just teithio o gwmpas y byd yn gyffredinol. Mae hwnna'n swnio'n anhygoel. Mae'r cynrychiolaeth o'r Ariannin wedi bod yn gryf yn y pennod yma, chwarae teg. Dyn ni'n podlediad rhwngwladol. Ond mae hwnna mor bwysig, yn dydi, dwi'n meddwl weithiau, i cymryd yr amser yna i edrych beth sy'n allan yn y byd hefyd. Felly, pob lwc i ti, mae hwnna'n swnio, a please, dwi'n gwybod ti'n dweud ti'n mynd hoffi gwneud stwff a social media, mae rhaid ti postio lluniau mwyn i ni gyd cadw lan gyda beth ti'n neud. Reit, cyn i ni orffen, dwi'n neud hwn ar bob pennod, yw i gofyn iddo chi, be fysach chi'n dweud i rywun sydd ddim yn siŵr os dylsen nhw dysgu yr iaith Gymraeg. Freya, ar hyn o bryd, ti fel y poster girl o ddysgu'r iaith Gymraeg, felly mae rhaid i fi dod i ti yn gyntaf. Ferch sy'n siarad Cymraeg yn ei cwsgu, be fysa ti'n dweud i rywun? Ti'n ddim yn siŵr eto os dylsen nhw ddysgu? Bydde fi yn dweud, mae yn galed, mae yn iaith galed i ddysgu, ond hefyd fel bydde fi probably yn tynnu ar, ar ochr gwlagarol, a bydde fi dweud, dyn ni fel mewn safle really bwysig iawn yn hanes Cymru, lle bod y iaith Gymraeg yn tyfu fel ar ôl bod mewn lle peryglus iawn, oedd y bron di mynd. A fel, hyd yn oed os byddech chi ddim yn dysgu yn rigol, hyd yn oed jyst dweud diolch ar ôl cerdded o'r bws, dweud bod y da, dweud sy'n mae'n helpu. Mae'n rhaid i ni fel pobl ifanc, mae'n rhaid i ni fel pobl Cymraeg, os ni'n Gymru Cymraeg neu jyst am byw yng Nghymru, mae'n rhaid i ni wneud beth bynnag dyn ni'n gallu wneud i ddangos bod y Gymraeg yma a bod y Gymraeg yn tyfu. Yn bendant. Wel, diolch enfawr i hwnna, Freya. Dwi'n teimlo bod i fy ysbrydoli a dwi'n siarad yn barod. Dwi'n teimlo bod rhaid i fi dysgu fe eto. Diolch yn fawr iawn. Manon, dwi'n wedi dod iddo chdi. Be fysa ti'n weithio rhywun sydd bach yn nyrfys, ddim yn gwybod os mae fe iddyn nhw eto? Just ewch amdani, yn bendant. I fi yn bersonol, fi'n teimlo mae gen i dylet swydd i ddysgu'r Gymraeg ac i parhau ddefnyddio hi.
achos dyna yw ein etifeddiaeth. Mae'r iaith mor bwysig ac mae gallu siarad yr iaith a'i gwarchod yn rhywbeth dwi'n credu sydd yn hanfodol i'r Cymru wneud. A hyd yn oed os ydych chi yn ei ffeindio hi'n anodd, fi'n credu mae gweithio trwyddo fe a dal ati yn beth pwysig i'w wneud, achos unwaith chi'n gallu siarad, mae'r agor cymaint o ddrysau i chi, a mae'n rhywbeth gwych i'w wneud yn bendant. Yn bendant, mae. Chymod be, pan ti'n sôn am y dyletswydd yma, dwi'n gallu clywed yma o hyd yn y cefndir yn barod, mae hwn fath o motivational speech. Diolch yn fawr iawn, Manon, am hwnna. A Gabi, yr gair olau i ti, pam dylse rhywun, ti ddim yn siŵr eto, pam dylse nhw siarad y Cymraeg? Wel, dwi'n meddwl, be ydych chi'n colli? Be ydych chi'n colli? Dyn ni'n byw yn un o'r oesoedd probably haws i ddysgu'r iaith. Mae gennym ni'r holl ffynonellau yma ar y we. Mae gennym ni gymaint o bethau'n helpu ni. Mae gennym ni gymaint o ysgolion ar agor, ysgolion Cymraeg sydd ar agor. Nid yn unig yng Nghymru, ond hefyd, dwi'n meddwl mae'n un o'n Llundain. Mae'n rai yn yr Arian yn amlwg. Ond, dyn ni'n byw yn yr oes mwyaf hawdd i ddysgu Cymraeg, fyswn ni'n deud. Felly, dych chi'n mynd colli unrhyw beth. Dych chi jyst yn ennill. A fel nath Freya dweud, oedden ni fel hwn o golli'r iaith, a nawr, dyn ni'n anelu am 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Mae'r datblygiad wedi bod yn anhygoel, fel hwnna. Felly mae'n wych gweld sut dyn ni'n dringo mi fyny nawr, dyn ni bron fyna, mae'n rhaid ni cael ymlaen i annog bobl i ddysgu'r iaith. Wel, mae'r tri ohonoch chi heb os yn rhan allweddol o'r datblygiad yna oedd Gabi'n sôn amdano. Felly diolch enfawr i chi am ddod ar y podlediad. Dych chi wedi ysbrydoli fi, a dwi'n siŵr fyddwch chi wedi ysbrydoli yn gwrandawyr ni. Felly diolch i chi, a diolch i bawb wnaeth gwrando i'r pennod yma o Beth yw'r Ots gan y Coleg Cymraeg, a fi, Mel Owen.